mayambo ahanba magdada Helly Maisnamna tharamna ukjabaga loinana khurumjare. Mayamda tahanjagadauriba wari asigi mami. Naitom Satpi wari asibu ibirakpana Anjali Moirangthem. Wari asi mayam punna taminarase. Poklambana miyoibagi mapokta thengnari punsigi awa nungai kaya. Nongdamba magi nongdam kholni. Jinglamliba lai asida adumag chatpatai. Poklamboiri pidoinu mahaksu. Satlamboiri ningthau konung leikolda. Pidonu ningthau pamhaiba amadi maharani leimagi naitom pokjabi machani. Pamhaibana machanu pidonu bu kaujare. Hai, ipagi imom. Nang butara bro. Ipana kaubu sitaradi amukta lau ipagi nakta. Pidonu mapana kaubudu taraduna asumna khumjare. Ipa ningthau. Namombu kaubi babu kari karamba yathang leibanu. Takpiro namomda. Wahai sitabada ningthau mong hada nokjare aduga haire. Yengo ipagi im. Ngasi korau nongdi lebak chahong naba. Ingna chikna mara tapna panana bagi tama. Lebak asigi khwaidagi haithoi singthoiba ipu ma chawbu kauduna. Laigi oiba thauramama pangthokadawri. Maram asina konung asida lairiba miyoi khudingma thauram ase yawgadabani haiduna. Ipana senapatida yathang tokhrabani. Aduna imom nahaksu thaurang adu tawjaruru. Phagani pa ningthau. Asi haiduna thokirami ningthauna maharani bu amuk kauraklami. Hai, taribra maharani. Laimasu taraduna changlaklami aduga hairei. Nanai bu kobi babu. Laune. Siza, sida phamu lau. Laima tapna phamki. Ningthauna makha rei. Yengo siza. Ngasidi nang aigi ijase. Matam mana haukhibana. Laisa mapung pharak. Mana asumna chawjarabasu. Aigi mittade angang amagumna urine. Ha, kari haige siza. Asengbani iningthau. Ngasidi nang aigi naitom pokpi ijase. Chawba mapung pharak. Yengbagi penbasu naidri. Adubu iningthau. Hayuni siza. Mahak masada. Leibak amagi ningthaugi machani haidana. Napal yaude. Lamsat sajatna marolama phazarib. Aigi se. Isa thagat bagi wadi nachadeko iningthau. Amu khaurak labra. Nangi thainagi do halamdrine ha. Phare phare. Nang suna sagi na thau tawjararo. Asi haiduna laimusu thokirami. Asumna mathangi numit adusu yoraklami. Somdana kamdauri. Senapati maipakna lanmising aduda yathang tawtharami. Hai. Taribra lanmising. Ngasigi lai kurumbagi thauramase. Kanamta chithaba yara. Kana chithari amta yengujo. Phagani senapati. Asumna matam mana haukibana lai kurumbagi thauramatugi matam yoraklami. Haira hairaba amaibi ipu mai chawna luchingduna laigi thauram adubu pangthoklam. Laibak ningthau leima amadi Rajkumari loinana phamnaiba singsu thauram asibu yawrami. Asumna laigi thauram adu loisalakpada ipu mai chawgi mai thongda awabagi mamiga loinana tapna haira ningthauda. Iningthau handakti laibak asi mawong ama tawgadawri. Wafam asi tabada ningthauna mahaki loinabi amadi machanupi Rajkumari bu changhan khirami. Aduga ningthauna tapna haire. Ipu, kari wano takpiribadubo. Iningthau. Handakti leibak ase ingna chikna. Mara tapna paloidori. Ina turel oina chelo haibale. Ipu, pambay amata leiraroidra. Simadi napuna thingba ngamloidori ne iningthau. Ipugi wafamadu tarubada ningthau hanaga manadaba mawongda kaisu hairamda changkhirami. Asum tawduna lai khurumba adusu loisinkhirami somdana kamdauri. Khewa leibaktani. Ningthau khabana senapati tombada asumna hairei. Hai, senapati. Launi aigi nakta changa une. Senapati tombasu changlaklami haunabi utlami. Ningthauna. Ngarang haikiba wadu mai paklabra. Tombana. Napala magaloinana khomlai asumna. Iningthau. Ngasi phawbada nanai ai hakna tawkiba thabak amata mai paktaba yawkhrabra.
ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯟꯒꯩꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯄꯤꯌꯨ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯈꯪꯕ ꯈꯔ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯒꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ, "ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯑꯄꯪꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯜꯗꯤ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯈꯦꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯄꯨꯊꯤꯕ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ, "ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ"꯫ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ, "ꯏꯌꯥꯝꯕ, ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ"꯫ ꯄꯨꯊꯤꯕꯅ, "ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ"꯫ "ꯀꯔꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ"꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯂꯨ"꯫ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯅ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯕꯣ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯅꯥꯏꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯐꯝꯗ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯨ"꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯊꯤꯕ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯩ꯫ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄ"꯫ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯅꯪꯗꯦ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦꯕ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯕꯖꯥꯠꯅꯤ." ꯑꯃꯨꯅ "ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯅ, "ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯂꯣ. ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯗꯔꯕꯥꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ"꯫ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯇꯞꯅ, "ꯍꯣꯏ, ꯊꯣꯔꯛꯑꯒꯦ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ? ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯨꯊꯤꯕꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ"꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯄꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯊꯤꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ"꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ "ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ"꯫
ipana silibasibu nangbu yadabrane. Yaitambana ipa ningthau nachadi karisu hainingai leijade. Yambungna phananaba sinbiro. Yaitambagi wa tabada darbara adu loisinkiram. Jingkhu leibaktani Senu mahakna Rajkumari Pidonubu kau kauduna thirai. Mazaibe ma! Mazaibe ma! Kaurambadu chap lepi ure Pidonu mahakna laikol senabi mayamadugi marakta nok nok tuna lairibadu. Senu tapna changsili Pidonugi napada tapna jirol tawi. O mazaibe ma! Aina ngasaidagi mangkre haidana koi thiri. Aduga yam nungaina noktana galiram. Senu amadi Rajkumari Pidonu machil manaugumna loine. Makhoi ani karisu koina balaite. Pidonu na khumlai. Senu achanbi lao nangsu. Sise samba khara yaur lao. Asi haiduna makhut paiduna jingsil. Senu su nokmi phamtharai. Pidonu na Senu da lai char khara pisilai aduga hairai. Sisina nang tharo. Senu su machup laiduna laising adu thaba horai. Matang adudani lai tharamba Senu gi khudang adu khangpha pharai. Mataw aduda Senu pakhatna. Mazaibe ma karino tawbiribaduba. Pidonu manadaga hapibujat nate. Senu gi makhutta pairiba lai char sing aduda munna yengduna lairam. Sum lairambadagi lai mayam marak adudagi lai pambi amabu khanduna lauthore. Mataw aduda Senu pakhatna. Mazaibe ma karino tawbiribaduba. Se thado obana khutu mol aniba laise ayo inoi tharageba. Ngasaidagi Senu na wangang liba mayamdu Pidonu na thawasa dana hanga itapna. Senu sigi laise kari maming kauge nang khangadi amta hairauba. Senu noklaga is adugi oire ngasaidagi thawai tane yenglibado. Se ay haige se asigi laisibune Chandramukhi hairido yaradra mazaibe ma asukuina leikola sida hauriba laising ase. Masigi lai asumna phajaba amuk phawbu ukhidri. Yengbada penbasu naidre. Aigi thamoise iranglang. Kanagi saplon bu pubano. Choina taragliba laina singasina amuke hena magul hape. Asi hairaga Senugi makhut kadu kanthoi aduga hairai. Asigi lai asimadi ai tharage. Karigumba mahakna maraibu phabi ama oiduna laisa tamlaklabadi. Aina ningjariba. Aigi thawai oijagadoriba mahakto imangda lepa oisana. Asi haiduna lai adubu thajali. Senudi ngasaidagi Rajkumari Pidonugi mataw yengbada maya umsingani haiba phawba kaukre. Tanja aduda senapati maipakna kaurai. Rajkumari Senuna ha manja ibema kaidori haibano. Senugi matawduda Pidonu no fet tawraga. Kari leiri senapati. Rajkumari bo ining thawna kauruchu haiduna lakjabani. Ai laage. Asi haiduna ahumdu punna ningthawgi kada changminarakle. Ningthawna icha langlin lakledana law ipagi nakta phamula. Pidonu satapna changsinduna phamthai. Ningthawna makha tarai. Yengo. Masida phamlibasi kanano haiba nang khanglibra. Famlibado atai kana natte ningthau khabani. Pidonu haifet yenglai aduga khumlai. Ipa ningthau nachadi ningsingba thokjadri. Ningthau khaba amadi pamhaiba makhoi ani piklingaidagi yamna luna dinarakba marupni. Ningthau khabadi ngasaidagi hainariba sing adu karisu tada. Pidonu mahaktabu yengduna lairami. Pidonu ba ahanba uba maktada pamba phawrami. Maram aduna pamhaibana hairiba wakadu taramdi. Mataw maram chat khangba magi senapati tombani. Ningthau khabagi manak naksinduna nakongda tapna chirol tawrai. Ningthau pamhaibana wa hairi. Ha kari haiba kana kaidori haibano. Pamhaibana makha tarai. Yengo itaw mahak asin aigi Naitom pokpi icha haibado. Khaba Pidonu de yengduna yamna hainadaba mityeng amaga loinana hairai. Itaw, nachanupi sidi laisa mapung pharamledana. Mayum makai palhanbasu yarani ni. Pamhaiba tapna noi. Somda Pidonu mahakti khababu yamna hainadrabani.
Mapa ningthꯧna thokro haidabagi yam wana khanglibani. Senapati Maipak sumangairi. Khabana Pidonuda yengiba midyeng adu yamna saunginglabani. Adubu karidi tauruni makhudi angam athauni. Asumna wari watai sanaramlaga ningthau khaba koisu maraibak maikai pangkhirami numidangi matamni. Senapati Maipak kanasu udaba pukrigi mapal aduda phamduna mitluda pirang iroinana sonthangnana sonjarei. Iche ngasidi ai nangbu yamna ningsinglei. He thamoy nangsu takthakhoba. Waraba aigi wakhalse Rajkumari nangbu yengjaduna pinjaba. Aduga karigi ngasidi aigi isada jingnaba langtaknabana pik thalibasi. Nangbu aina punsi chupa ngaksenba ngamlaroidra haiduna. Asumna makha taraktabuda mathanda haijarai. Nati aigi wakhal onari. Ai pangdaba misak ama nate. Aigi punsina lairiba makhai Rajkumari nangi natuna ama phawso. Si hairamduna fuk hawgatuna konung manungda changkirami. Kewa lebaktani ningthau khaba mahak Pidonu uruba mikup adudagi angawba amagumna chagani thakani haiba khangdre. Kari karam tawduna Pidonubu magi oigani haiduna adum khanduna laikre. Sum khalambadagi wakhalama lakpagumna hauna noglai. Asumna sum haukibana nongmadagi nini-dagi humni sum haukibana numit mangani haukirami. Yaitamba mahakti ahungba lairamde. Chahi ama ani helak asi phawbada magi maithongda harauba nungaibagi mami amata taramni. Karigidamakta mahakna thamoy adu asuk yamna soklibano. Kananasu khangbide, kananasu ubide. Asumna lairingai mapa changlaklami aduga kaurai. Ipagi ningthem yaitambana mapagi khonjel tabada laithorei. Wadi ngangda mapana kari hairakpa haiduna ngaiduna taduna. Churchanna yengu ningthem ngasidi ipa nangondane wafam amata haige. Kariwa oirabano. Namana lairingai matamda chahi amagi manungda tha ahumlomdi hoina chattuna akoibagi phibam yengsinbase yamna pamnami. Maram aduna nangna namagi apambase khanduna namagi apambase pangtho. Masida ichabu kari khalibage. Ipagi yathangni laimai thakta tahanjaru. Adunidana ichasidi asi haiduna mapadu thokiram. Asumna thokibaga amu changlaktuna hairei. Manawi bungo ima seasona lairingai matamda asumna koina chattuna akoibagi phibam amadi awa ana taraba singi mateng pangbibase imadi yamna pamjabani. Maram aduna ai isama manawi bungogi tung injagani. Yaitambana phare adudi hayeng inung thina ngandringai khongsanaba thaurang tawruro. Phagani manawi bung. Matam kaubi mahaki khongchatti ngaiko lepkho chatkinu haina khamba yadabana mathangi numit adusu yawraklami. Numit na chingyadagi kanasu uhanba yade haibagi matagumna tapna litkhalakpa matam adwaidagi hauna yaitamba nungshiraba mahaki konung thadoklam khongsan khirami. Mahakna chatkibaga mayamba puthiba hainadaba minok amanoi aduga sonthangnana ngasidagi aigi apamba aningba pumba pangthokpa yaraga. Asi haiduna machil namadu chingkhatuna noi. Somda chingkhu leibaktani ningthau pamhaibagi konungda kewa leibaki ningthau khabagi lani kharaga acha athak puduna khaba masamak yauna laklami. Pamhaiba ingak karino ne itaw na tawbiraklibasibu. Asuk nganna lanmi mayamga ahaw athumga tawdana laklibasibu aibu wakhal ama tadre. Khabana itaw wasi koithokludana karibu kanagani
Hekta samjillaga haizarage. Pamhaiba khabana kari hairakpa haiduna ngaiduna lei. Khabana makha tarai. Itaw. Itawgi ichanupi se aingonda pirodana. Ha. Haibadi itaw. Ibani di piklingaidagi luna tinarakpanina. Ibani gi mari se. Punsi chupa tattanaba na haizariba. Kari haige itaw. Ngasaidagi noktuna taramba pamhaibadu sakpham khangong hongjinki. Aduga sauna hairai. Kari no ne itaw. Itawgi sibu aibu usit pidribara. Aigi lebak se pi haina karim na biribro. Pap chengadaba wahai adubu itawgi chinmaktagi. Madu khak oithokpa yaroi. Khabana itaw tapthabiko. Aigi wasida kari akaiba yaurabagi. Khaba ahal matam oirabasu nupi angangda yamna jokpa phattaba makhalgi ningthau amani. Nangido khara henmali itaw. Marup amagi thajaba manghangumse. Yari lengbikro. Aingonda singnarakanu. Thui tukoche. Nangumba marup ama aiga itaw sanarambase. Aduga masimasu khangjilo. Aina lairiba makhai aigi icha nangi oiba phangani haibadi namangda phawba mangnu. Khaba miyam mamang aduda pamhaibana adumnaga hairakpaduda mahakharadi ikai sausu sauninglabani. Migi leibakni khanduna sauninglabasu phatharami. Aduba sauna phuk haugatuna aina kaidoba ngamge yengu haibagi matagumna. Mapi adu kalamduna thokhirami. Pamhaibasu sauna lehaurami. Asum tawdana numit adusu haukirami mathangi numini. Yaitamba khoina asumna lakpada umang ama thengnarami. Amuna manawi bungo mafam sida ngahakta pothakisi. Yomlakliba chayom singase amukta chakisi. Yaitambana su yaraduna makhoi punna chak adu charami. Chaba adu loyaduna lamsang lakpagi waraduna ngayhak potharami. Asumna lairingai nupi amana laktuna Rajkumari Yaitambabu makhut paiduna chingduna chatlami. Yaitamba mahakti pungang aglami. Aduga yamna su haraurami. Nupi aduna Rajkumar mafam se phajadra. Yam phajai. Ado nang nahan kai kaida chatluge. Aibu ningsingdraba. Aidi nangudabada yamna wai. Ngasidagidi aigi inaktagi lapna chatkhranuko. Asi haiduna nupiduna nupadugi makhut adu kanna paisilami. Nupi adusu mittagi pi sintharami. Hairai. Rajkumar, nang aibu nungsidraba. Nangna aibu nungsirabadi lao. Aigi itungi lao. Asi hairamduna nupidu tapna mangkhirami. Yaitambana. Kaidino. Chatkiba yaroi. Chatkino sana. Asi haiduna kanna laurai. Manawi bungo. Asi haiduna mabu haudoi. Kanabano. Manawi bungo na kauribaduba. Yaitamba fuk haugalaktuna akhoibadu koilai-laiduna yengla. Ngasaidagi taunariba mayamadu Yaitambagi manglanama oirami. Manawi bungo. Mang phataba mangluraba mali. Asumna makhoigi khongchat adusu makhatana chatkirami. Somdana ningthau khabadu masak khangdaba nupa amaga magi aronba surung aduda wari sanari. Masak khangdaba nupa aduna hairai. Kaisu laitaba nupi macha amagidam. Itaw khaba nangna waribani ha. Asi haiduna noi. Aise pharabasu phatrabasu laipak amagi ningthau. Aingonda singnarakpa khudingma ngasi phawbada lemna amata thakidri. Aibu pokpa ima phawba aigi aronba khanglakpagidamak ikutsina mabu hatki. Aise ningthau asumna magi ming hek haige tawbaga lani ama changlaktuna hairai. Ningthau hojik aikhoina lairiba mafam ase khara thuna thadokduna chattaba yarara. Khudong thiba nangbusu yai. Asumna makhoi punna mafam adu thadoklami numidangi matam laimana ningthauda hairai. Iningthau ngasidi nanai nupi mangyam nungairamdi. Phambom sisu aduki matik jong. Wakhalse nungaifam ama khangdri. Karibu thoklagaba.
Karigino Lema, Nangno Wakala duk yamna waribado. Kaisu tawroida, maku mangni haina khandu. Asumna ningthawna, jinbal thongda haijarabaso, thamoinungdadi wadaba ngamlamde. Karamnadi waroi, ngarangtani ningthaw khabada, machanupi piroi haina hairubagi, khabana sauna chatkibado. Khabagi magunado pamhaibana chapchana khangi, maramasinani, mana wajaribasi. Ahingi matamni, ningthaw tumba yaramde. Asumna lairingai, Sanathonglomda mi kappagi makhol tarai. Ningthaw pakhatna, karino haiduna. Magi thangadu sattuna thoklai. Matam adudan, senu changsilaktuna kaptuna hairari. Iningthaw, mazai bemado, masa khangdaba kharana, phaduna puraga chatpikre. Asi haiduna hik launa kappi. Ningthaw wadu tabada, makhutta pairamba thangadu khangtha thadoki. Laima mahaksu pawadu taraduna, jenthorei. Aduga kaptuna ningthawgi khongkonduna hairei. Iningthaw, aina tariba pawasibu karino, aibu kari oirasiki, imagi bema. Asi haiduna khamba yada kablai. Sum kaplambadagi laima wakhal tada, laimaida haithaki. Ningthaw su pakhatna. Siza, nang bukai daurage, se, mit pango. Icha kaisu dauroye. Senu su kaptuna. Imai bema, si kaisu dauroye majai bema do, mit pango. Asi haiduna masu makhol thokna kablai. Ningthaw kari tawgani haiba khangjilaktri. Magi machanupigi hongunbu ligadra. Natraga magi loinabibu yengadra. Somda senapati maipaksu. Ikhenglakta onna thoina. Mitlu anidagi pirang sinthana tapna solai. Rajkumari. Aina Rajkumari. Kanbangam jahod. Asi hairamduna mamit anidu tapna ushinki konungi miyambu irang langi. Karino tawriba matawsi haidana konung adu ngasidi. Mikap niraw kholtana ninkri. Matam mamagi ingna chikna lairamba chingkhu laiba ngasidi kari oire. Konung asi ngasidi ina turel oina chenkri. Konungi sanathonglomda taaduna lairiba lanmi mayamadu ubada ningthaw. Angawba amagi matawgumna karisu haikidri. Kanana kaubusu taakidri. Miyamgi kholautana ninkri. Ngasidi ningthaw pamhaiba. Pangdaba misak amagumna mathanta. Makhud aduna mamaida paisinduna kapjarei. Aina hujik tawgadaba asibu karino. Sum kaplambadagi wakhala malakpagumna fuk haugatuna. Magi sakoldu thawduna konung wangma lankri. Somda senu ningthawna chatkiba adubu yengadra. Mama ibemabu senagadra. Senapati mabu kangadra. Angawbi amagumna chenduna kapli. Tanja aduda ipu maichausu yauraklami. Tawramliba mayamadu ubada masu karino haiba gyan tajaramde. Kanabu hana yengani chenduna masu yenglami. Somdana ningthaw sum lakpana ningthaw khabagi sanathong yauraklami. Nong sungalaklami. Ningthaw magi sagoladu kanna thawjilai. Mafam adu yaurabada sagoldagi kumthaduna khabagi manaktamna changsilai. Khaba matawduda hauna noi. Itaw, nataw yamna wai. Natawgi mateng kita pangbiyo. Aina itawdu hairoidaba kaya haikrabasu. Natawni khanna amukta ngakbiyo. Pamhaiba upai laitraba misak amagumna kurukhuda kunthaduna khabagi makhong konduna kablai. Khaba mataw aduda usittana pamhaibagi lengjumda magi makhong aduna thangkatuna yamna hautana. Aina haidro. Aingonda singnarakanu haidana. Adubu hojikti kari sai. Ha. Aigi ikongdana hak turedana. Asi haiduna khabana manai sing kaushilam. Hey, taribra inaisa. Masigi minai machase kaisum sangda phajinduna tham. Mana asumna haibaga lani khara changlaktuna ningthaw pamhaibabu phaduna pushinki. Aduga amamba kaisum sang aduda imsinki. Asomdana pidon mamai mamit adu punsinduna thamdi.
Matam aduda sakhangdaba nupa adu changlaklammi aduga pidonubu pulliba mayam adu tapna tapna lauthorei adumak lauthokpaga pidonu sauna he nang kanano aibu mafamsida karigi puraklibano aibu hojingmak konungda thelu nang aise kanano khangra mali aise ningthaugi machanupini noina pamba pumnamak ai bige aibu hojingmak thado asi haiduna kappi sakhangdaba nupado hauna hauna noi pidonu nate nang pidonu nate nang ngasisu hingnami laija asi haiduna khanglaw lawkhalai pidonu kaplaga hayu sakhangdaba nangi apamba karino aibu konungda thinbiyo ai udabada ima maharani amadi ipa ningthaudo yamna waramani ai moibu uningi sakhangdaba nupa aduna aingodi yengo aise kana mange pidonu kapna ai khangdi nang kanano haiba ai khangdi karigi aibu khangsinadriba ha maduna nangi thawai adu hingani haina khanjabra asi hairamnaga lainagum thotlabi pidonu magi khazai aduda sapu kanna thajini pidonu khangba ngamdra male makhol thokna hiki kappi aduga tapna solai senapati nangai bulau ayya wari nangai buning singrabo nangna haikibada aidi nangi mamini punsi chupa nangi natungda laigani nangna chatpa khuding koisen senagani haina adubu ngasidi kaidawrage aigi inakta la'o senapati nangbu ngaibada ayya wari asumna kaplamlaga pidonu masa adu chokthara male tapna laimai aduda haithaki sakhangdaba nupado ngasaidagi pidonu magi matawadu yenglambani pidonu na wanthakiba aduda pakhatna sor holibra haiduna yengle asum tawdana numit adusu haukhirami mathangi ayukni yaitamba khoisu leptana sum lapana jingkhu leibak adu yawraklami Rajkumar mafam asisu yawraklabanina ngahaktang pothakisi asi haiduna makhoi punna pothaminarami yaitamba mahakti jingkhu leibaki angamba jingmai aduda leptuna makhoigi phajaba sing adu yengjerami mahaki masadasu kanagumbi amana toina kaubagumna tawri yaitamba mathamoi adu irang langje asumna lairingai sagol paujel ama laptakna lakpadu yaitamba khoisu uram yaitambana amu lakliba sagol paujel ase karino haibadu tarusi sagol da tongkhadaro lanmisi asumna sagol paujel lakliba maikai adomda sum nakshilakle haujikti tare mayek seng paujel lakliba nupa aduna hauna asumna lauri tau tadabasu tahawro atabasu tahawro sana konungi paujel ngasiga numit ninigi mamangda ningthaugi naitom pokpi Rajkumari pidon khanghaudana sakhangdaba kharana phaduna pubikri asumna machagi khungul liba chatkhiba ningthausu mafam khangdana mangkhre kanagumba matik mayai leiraba ningthaugi khungul liba ngamgadaba nupa ama leiragadi sana konungda hongdoi birau matik chaba mana mathum pizagani tau tadabasu tahawro khangdabasu khanghawro yaitamba yamna ngakna tariba pawo sibu kari amuna ngakna kari ningthauga machanupi Rajkumari ga punna mangkhre yari nangi amuko thabiro tawrano sana konung maikai panglasi asumna sana konung yawraklami makhoina konung yawrakpa matamda angakpa amagi masakni
miyamna kunung adu pik thalami. Kap laubagi khonjal tanasu pungnin nilami. Yaitamba sagoldagi tapna kumtharai. Lairiba miyam adu tapna inthoktuna changdai. Uri Maharani mahakna angaubi amagumna. Kap lauduna lairiba matawadu. Maharani kaplambadagi chap leptuna yaitambada yenglai aduga hairai. Hai. Nahak kadaidagi lakpan. Sel iba pizol aduga hairagadi. Araiba midi man. Nangbu uraga. Aigi ichado yamna ningsingi. Mahakpu kari charamgadi. Makhoine ichabu thina walamgadra. Hayo. Hayo. Ining thawna kaidawramgani hayo. Machagi khungul libani haiduna chatkhrag. Ngasi phawba lakte. Ibungo. Aigi ichaga ipuroibaga. Aigi khutta sinabi. Makhoi anigi thawaibu nangna amukta kanbiyo. Ai makhoi udabase yamna wai. Asi haiduna yaitambagi khong konduna kablai. Yaitamba mahag puba thangba ngamdri. Maharani adubu tapna haugatpirai. Ningamdaba piranga loinana hairai. Ima saklabi. Ngasi na chana imagi nafamda wasakli. Karigum aina ining thaw amadi Rajkumari bu puduna. Imagi mafamda tekta kaidana suksoi soidana sinagai. Mase aigi wasak. Kapnaramba miyamadu chap lepnaki. Yaitambagi wahai aduda makha tarai. Ningthaugi mayokta leiba khudingma aina lemna amata tharoi. Ase hairamnaga sauna sagoldo tongduna thokki. Amukhoisu matung inaki. Miyamadusu tingak yingna hawi. Tanja aduda ipu maichauna khubak ahumla khurai aduga hairai. Ngasi kauba nongdagi chingkhu leibak asida yeknabagi itana turel oina chelagai. Asi haiduna kanna laurai. Makhatana aikhoigidamakta sembiba mapuna tharakpa misak. Mahak asibuni takhel leibaki Rajkumari yaitamba haibadu. Kuina urudraba mahaki tamthiba sakloni mana laurakadauribasi. Nongsha amagi matawgu ahuba khuding chikkadaban. Paikhraroi thangatkhraroi khallaba magi itabu khaurangba thang aduni mana pairakadauriba. Miyamadu maya umsinba kaunakre. Yaitamba magi ming tabada tu chungba misu yaudaba natte. Makha tarai. Adungai matam amada takiba hainakibani. Yaitamba magi matik magor. Sonakibani mabu miyamna. Kinakibani magi maming tabu. Asumna ipu maichauna yaitamba mahaki matik mayai ado miyamda khanghalami. Hangbaya wafamdi karamna ipu maichauna yaitamba mahaki matik magul khanglamlibano haibasini. Asumna matam kaubi mahakti lepa laitana chatkibana mathangi numit adusu yauraklami. Somda ningthau pamhaiba man khraba kaisum sang aduda waraba masa adu tashinduna haukraba wari matek ama ningsinglai. Bidonuna ipaningthau ngasidi na cha wafam amata haisagi. Senu pakhatna masaibe ma thoasi anidugi matawadu ningthau no fit tawna yeng aduga hairai. Hayune icha anina pambudu karin. Bidonu kesinnarai. Ipaningthau senuga ibani se ngasidi patagi nga pharuge. Aina phaba nga do ipaningthau bu chaningdro. Ipaningthau yai ko nga pharuge ko. Ima Maharani dasu kharam ta hainabiyo ba. Ha kari haiba icha bu nga pharuge haiba. Hai tarabra leima nangbu sida amta launi he. Kaidawbirage atuk yamna kanna kawbiriba ba. Nate kaidawba yaurage ba. Launi he sida phamu launi. Yengu nachanupi se patagi nga pharuge hairine kamdawba.
Imagi bema, isana nga chaning lebadi, lanmi thaduna kaithel dagi lehalusi, adugane, thongaga hik charaga lori. Isana wana, kaidobagi pata chatuna nga phagadawribano. Adugi sunatana, nahakse, ningthaugi machani ne. Mamana adumna hairabasu pidono yadraduna. Phare phare, senua, nangine majaibe mase puduna chatminaruro. Adugane thengna leirakanu, nganna halauko. Senu harauna, phagani maibema. Asi hairamlaga pidono amadi senu nga phabalaklami. Pidono na senu da hairei. Senua, ngasidi nga yam bidanasi. Senu na, yaye mazaibema. Mazaibema bu ngamgadawribra. Asi haiduna nga phaba haukirami. Asumna asum numidang wairam oisilakli. Senua, nangbu nga kyam phazaragi. Aidi yam phari. Numisu sankidore halasira. Hoi mazaibema. Anidu punna hanminarai. Mazaibema. Nga dubu kayam pharake. Aidi yam pharakti angta yengi. Senua, aigi nga yengba yaroi. Horene, imaga ipaga dahana uttuini. Is, udu ulu. Aikhoidi yamna pharaktabanina ikaize. Anidu wari tawduna konung adu yaurakli. Ningthauna, icha ani yaure etana kadai. Nga do yengasi kayam pharaklaba. Pidono harauna magi tunggol adudagi nga khamitangbi marikhak pupup launa tare aduga hairei. Yengo ipaningthau. Sisina ipaningthaugi aduga amasina ima maharanigi aduga amasina aigi khwaidagi pikpa sina senugi. Asi haiduna mayamdu punna nokminnai. Pamhaiba taibangda phawba nokfet tawrai. Tanja aduda lanmi amana ising haijilai. Pamhaiba khangna mit adu pangthokduna koilei leiduna yenglai. Machanupibu leiribra haidana. Leiramdrabada manglani haiba khangjaragli. Lanmi aduna. Karino nana thiriduna? Ha, karino ba? Se, nathibongdo hingnanaba khara chaw. Asi haiduna chak pukhamadu kausilai. Chak pukhamadu ubada pamhaibana. Prap changsinduna chak adu kit namduna chai. Insanga yaubana te tawribado. Chakang oibanina phulla male. Ising. Asumna hairakpada lanmi aduna usittana. Ising adu laimaida oina haitharami. Aduga. Sidagi thau. Asi haiduna karemna na noi. Mataw adu pamhaiba yamna sauningi adubu upaidi leite. Matam aduda ningthau khaba janglaklami aduga hairei. Itaw, aigi sida leibasibu inung nungai bidrabaro. Pamhaibana khababu yamna warauna yengjare. Mamittagi pi tabasu leplamde. Khaba usittana noi. Somdana yaitamba khoisu sum lakpana yamna suklaba surung ama thengnarami. Amuna, manao ibungo, asuk yamna suklaba isuk sukpa mafam asida kadaidagi surung. Yaitamba sagoldagi kumtharei. Mana asumna kumkhibada lanmising adusu kumkhirami. Makhoi punna surung manungda changlai. Angakpagi matawni. Mapandana sukna mamna leihawi. Manung asidana mi leinabagumna pungan ngalami. Makhoi punna akoibadu yengi. Tanja aduda yamna ahal oiraba. Lainingba manba ahal ama thoglai. Yaitamba. Ipu manba. Karigino. Asuk ahal oiraba ipuna mafam asida kamdawna. Ahal aduna khumlai. Yaitamba. Ahal asina asumna kaurakpada yaitamba swai lawi. Aibu hana khangbibra ibu. Karigidi khangna. Matam kuirabagi matungda ngasidi. Mapu mana aigi awabase ubiraba mali. Ai pek. Asi haiduna mapidu daithoi.
Ipugumlaba, haujikti aila. Ipuna waribudu karin, nashuda haibiru. Ye, nupamacha. Nang na ningthau amadi Rajkumari gi punsibu kanbi. Yeknaba khudingma aina tumna manghangan. Ningthau ga aiga mari kari su thoknadrabasu. Imagi apambagi matung inna. Yeknaba pumba maru phangna muthatkani. Takpiyu nashu. Ningthau khaba hairibasi kanano. Magi konung kadomda laibagi. Ye, asidagi uriba chauraba konung ase khaba gi konung. Maha yamda phattaba miyoi amani. Yengu nupamacha. Ipana haigadaba wa mayam amane. Karigumba nangna Rajkumari amadi ningthaubu tekta kaidana purakpa matam aduda. Aina soidana arotpa pumba nafamda haigani. Aduga ai asi kanano haibase mayek senna takani. Asumna wari ngaihak saraba matungda yaitamba khoisu konung maikai phangkiram. Leptana lakbana konungdagi khara khajik laptakna lae. Yaitamba lausing sizinare. Tabra lamisa. Karigumba aikhoina konungda setliba fizon amadi. Sagol asi pushinduna changba taragadi soidana chingnaki. Maramaduna. Nangi nafi amadi sagolado mapam chana thamru. Manungda nasa nasagi fi sing selakliba natra. Ahoy Rajkumar. Manungda amanba fizol sing sechere. Aikhoina konung manungda changba matamda yamna tonba sagadab. Thabak thiba lakpa sagadab. Makha tabdi ai tawram. Nakhoi karishu hairakkat. Manawi bungogi matau khangba amoni. Phagani manawi bungo. Asumna makhoi sing adu konung manungda changlakle. Thongakpa aduna. Hai. Kaida changi haibano. Napi na rol sing aduna. Marol ama motliba. Bikhyari ni balak libro. Yaitamba mana tapna khumnai. Aikhoi se. Athapa leibak amadagini. Mafam masida thabak amata pibiyu haizage lakpani. Makhoina wari sanaribadu Senapati tombana taraduna hairei. Hai, Lanmisha, kaidore. Makhoisina kana kana. Senapati, makhoise athapa khul amadagini hai. Thabak amamamta pibiyu haizage lakpani hai. Tombadu lakliba sing aduda koina yengai aduga wakhalda asumna khali. Karino masama u sing sibong thokna phakre. Adu setliba pisol sing asina manjunaba. Senapati jingnarap tauna. Nakhoi aron balan midi nateko. Najade ngamba. Phare adudi ining thauda aihak haina birake. Aigi tung ila. Aduga aina haiba wadi yaba tab. Harauna hoi ngamba. Aikoi angambana haiba pumba loina tawzagani. Asi haiduna Senapati gi matung inaduna punna changlakle. Khabana. Hai, Senapati, kaidore. Makhoi sina kanano. Ining thau. Makhoi se arapa khul amadagini. Thabak amamamda pibiyu haina hairi. Aikhoina haiba loina tawgani hai. Tombana khabagi manakongda nakna hairei. Aikhoigi thabakta yamna kanarakani ining. Khaba noglai. Aduga tapna hairei. Nakhoi pumba aigi aronba lanmi oina aina thabak hablabani. Yaitamba khoidi amuka hena haraukre. Asum tawdana makhoigi leifamsu bibire. Mathangi numini bidonu mikap thoglai. Akoibado ngasidi pungan ngalami. Hanagi matau gumna isuk sukpa imam-mamba adu tawramde. Bidonu du tapna ngamboy ngamdaboy tawna haugalai. Ngasidi magi masado karigumba amata nasu punduna thamlamdri. Mahag ngakpadi yamna ngai. Matang aduda nakaldagi khonjel amana. Kamdauri nungairibra Rajkumari. Khonjel adugi maikaida mitpham thamlai. Ure khabana chokri amada phamduna leiribat. Bidonu sauna. He sa, nangsu thabaksida yauriba natra.
Nakoy pumba, aina lemna amata tharo. Marup ama oina, luna tinaraga. Marup ki thazaba manghanba, nangbu miro. Ipaning thong, nangbu di lemna thagani haina khangano. Macha aigi damakta, siba phawba kidabani. Khaba, akhaba minok ama noi. Kari haiba. Nangi na paning thongna nangbu kanbigani haiba. Ha, ha, nangi na pa masak unimbro. Nangbu kanba lakpagi phibamdu. Nang yenge haibro. Kari haige, yenge haibro. Mapa palakpa aduda, kudong thiba thoklamgadra haiduna pakhatchaki. Asikak hairamduna khaba khoisu thokirami. Somdana, lanmi luchingba kharana, yaitamba hoibu puraktuna, pamhaiba, magi manakta changlaklami. Uri, mahakna, khanjay wakhalda. Nangoireko, ningthau pamhaiba haibado. Khaba changlakli, lanmi singadu khara laythokni. Yamna sauna, pamhaibagi lusamadu paiduna chingki. Aduga, chokri adudagi glass ama lauraga pamhaibagi mamaida isingadu haijili. Mataw adu khangba ngamdri yaitamba. Adubu, matang chade khanduna asawadu mathanta fathaje. Usittana, nangi na chanupido, ngasidi, aigi oiragani. Kanana kari tawba ngamgani. Aina lemna hairingaida yadabagi, ngasidi kari sani. Awafamda tarero. Ningthau pamhaibagi damaktani haidunabu. Nangbu kanbiba kana lakani. Nangna loiba thongna phaiba hui adusu. Nahana siramagan. Kanana nakhoibu ningsingbigani. Asi haiduna pamhaibagi mamaida tin sechilli. Kanalai. Maril khaba ningthau ase. Aigi imangda haujimu. Manam tatpa makhaibu. Ningthau ya thangni. Lanmi ama changlaktuna pamhaibabu fuba haurai. Mataw adu yengba ngam. Phatharamba yaitamba masanikba haurai. Mataw khangba amuni chirol tawi. Mathang chaji Rajkumar. Pamhaiba masai makai asiba mi amagumna leirambani. China aduna hela mali khangba ngamdraduna launa nahirai. Mataw adu ubada yaitamba khoigi kangu adu mittagi pi taba hau. Somda tumlambadagi leima fuklauna haugalai. Mataw du senu pakhatna. Imai bema kaidobire bagi. Leima pakhatna. Imagi senu. Kasidi imagi mangda napabungdu uram. Yamna wana leira. Aibusu yamna warauna solhawi. Magi khungul liba kana amata lakti haiduna. Kappi asamna makhata rai. Iningthau. Nangbu yamna warabro. Nangna ichabu purakani haiduna chatkhiba natra. Aduga kaidoraba. Nang halaktrabani. Ay nakoy udabasi yamna waye. Aigi inakta halo. Karamnadi kabloi, karamnadi waroi, karamnadi kairoi. Siza magi thamoy. Macha amadi mapuroi balai trabada karamba nupi oibina khangduna leiba ngamgani. Kaplambadagi fuk haugatuna. Ipu maichaubu thirai ure ipu maichauga senapati maipaka wari saduna leiribado. Prap changsilai. Ipu ngasidina suna wafam amata haizagi. Laimagi mataududa ipuna tapna. Maharani kari wafam oirabano. Aigi ipuroibaga ichagagi khungulliba chatkhiba nupa machadu kanano. Mahakpu mayek sengna aingonda takpiyu. Mahakna aigi ichabu kanba karamna ngamgani. Manungi oiba warisu mahakna khangdi. Mataw karamna mahakna khungulligani. Magi pakhatpa mataw aduda ipuna hairai. Maharani phathabi. Ngasidi mahak kanano haibase mayek sengna taklagi. Asumna wari lirai. Ngasidagi chahi 38 mamangda takhelebaki Maharani ningthi machanupa ahal puthibana chahi 3 surakpa adwaida ani suba macha oina phangadaba
Mahakna taibang khongdarakadaba numit adusu yauraki. Asumna numit aduna yauraklabada Maharani Ningthi lau khongduna yamna wana leirami. Mayoknabi amaiba amaibi kayana angang adubu malemda khongdanabagidamak yamna wana hotnajarami. Adubu upai leiramde. Mayoknabi amaibi amana hairai. Iningthau Maharanigi phibamsi khara lugadawri. Karigumba Maharani bu kanba pamlabadi chingkhu lebakta chattuna ipu maichaubu amukta kaubiruchu. Asumna amaibi aduna adumna hairakpada ningthau pakhatjarami. Maram aduna mahakna lanmi thaduna ipu maichaubu kaunanaba chathanki. Lanmi adusu chingkhu lebak tamna khongsanki. Matam mahaknadi kanabusu ngaibidana chatkibana numit mangani surake. Maharanigi fibamdi yamna sokle. Asibami amagumna leire. Wabasu yamna wara male. Khonjel amata thokidre. Ningthau magi loinabigi matau yengba ngamdre. Chatkriba lanmi adu yauraktabra haiduna chattuna yengjai. Wakhal wana leiringai sanathonglomda sagol thojilakpagi makhol tarai. Ningthau leithoktuna yengai. Ure sagol lanmi amana mang thaduna maichau mahakpu puduna lagliba adu. Jorjan maithong adu khajik makalami. Ipu maichauna changlaktuna ningthauda utpham thokpa thawgalon adu utlami. Jorjan nanghauraroi haibagi matagumna ipugi khut paiduna Maharanigi manaktamna pusilai aduga hairai. Yengo ipu Maharanigi phibamsi. Ipuna mahaki thawaidadi kanbi. Asi haiduna ningthau Jorjanna ipugi khong adu paiduna kablai. Mataw aduda ipuna soire iningthau. Karigi iningthauna adumna tawbiribano. Aina angamba makai hotnajagani. Asi haiduna mayamdu mapanda thokirami. Matam aduda ipu maichauga ipu sorarenga makhoi anina Maharani bu yenglami. Somdana ningthau lai kana khurumjarami. Ngaihaki matungda khanghaudana angang amana kappagi makhol tarai. Patang aduda mayoknaba anina ningthau bu kausilai. Iningthaugi ichanupa ama phangjari. Angang ase achamba angang oiroi. Sorarelna amu mahaki yet thangba mapambom asida sathiriba nungsa amagi mami tariba asini. Ningthau su ure machagi yetki pambom aduda tariba mamido. Sorarelna mahakse aikhoigidamuktadi ishorna thabirakpani. Aikhoina waraba matamda magi thaujaltana pumnamak nungaihangani. Maram asina iningthaugi icha atomba asigi maming ase ipu anina yaitamba haina tholamlake. Asi hairamduna ipu ani adu thokirami. Ipu ani duna mafam adudagi thokrabada Jorajan ningthau adu mahaki nupi Maharanigi manakta changluge khaladuna Maharanigi manaktamna changlai. Maharanina ningthauna manakta changlakpadu ure. Aduga Maharani mahaki macha adubu ubadasu yamna nungshiba phawjarami. Hairai asumna. Iningthau aikhoi anigi ani suba nungsiraba icha pari asigi maming ase kari haina thonse hairibano. Iningthauna apamba tholhaning maming ado nanauda takpiyo. Iningthauna pamne khana thonbirakpa mingdo nanawai gidi yazarage. Maharani icha asigi mamingdi ipu anina yamna nungsina yaitamba haina thonbiramne. Kari ichagi maming asibu ipu anina yaitamba haina thonbiramlaba. Onthoknasu ningthijakreda. Onthoknasu phajakre. Asi haiduna ningthau Maharani anidu punna nokminai. Laibak miyamna siragani haiduna khanaramba Maharani ado chingkhu laibaki ipu amadi makhoigi laibaki maichau singa mayam punna kanna hotnabadagi makhoigi nungsiraba macha ama phangjabada nattana Maharani su thajadaba mawongda masa adu pharakli. Siba amadi hingbagi langdaiga leiruraba sigani hingani khangludraba
Maharani amadi macha ani makhoi pumnamak ipu anina kanbirami. Matam manadi kanabu sungaibide. Aikhoidabuna matam mahakpu ngaisabani. Asum tawdana chahi kunlum hauki. Hauzikti yaitamba pakhang macha pharakli. Ipu sorarel amadi ipu maichausu takhelebakta fam achoba amamung paiduna leirami. Ningthauna macha amadi magi nupi kanbibagi damakta. Yaitamba angang ojarabasu marosing yamna lay thauna yamna phai. Lanmi mayam khulai tambadasu angang oina yawi takpana kitang haijilakpana mayam. Lanmi luchingbadagi sumana hena haithoi singthoirami. Mayamba puthibadi chaba yamna pamjai chaujarabasu angang amagumna wakhal yaurami. Maduna ningthau mahakna macha atombabu yamna nushirami. Ningthauna manaw nupa luna tawba uraga mayamba puthiba yamna saurami. Chahi amadagi anidagi ahum sum hauki. Nongma mayamba puthibana migi laibakta koibani haiduna chatkhraga migi laibaki ningthau macha nupida tawroidaba chatloidaba lichat kaya chatlami. Maduda sauraba laibaki ningthau aduna takhel laibakta landaraglami. Matam maduda yaitamba konungda leiramde. Migi laibaki lanmina hena haithoi singthoiba oibana ningthau chorchan amadi mayambungbu phaduna pukhirami. Yaitambana konungda halakpa matamdadi angakpa amagi masakni. Konung adu mikap mirau kholtana thalami. Mama ibe masu yamna wana leirami. Yaitamba pakhana chinsili. Ipu mai chausu soktuna leirami. Changsinduna. Ipu, kaidorage. Mai chauna wana. Chatlo yaitamba, chatlo. Iningthau amadi nayambungbu kallo. Yaitamba mamitu imung anglai yamna sauna. Magi kadagi. Thangsang adu satuna sagol tongduna thokirami. Kakwale baktani. Makoina lan ngami haiduna haraubu phongtokpa oina acha athak chanari mayamdo ningthau chorchanga Rajkumar puthibaga pangtingduna thamni. Chorchanna sauna hairai. Masi thokani haina aina kayarak haiba nacha. Mapa aina ngangba wabu hiktoklaga naning tawrubagi chairakni. Puthiba wabadi yam warabani mapada hairai. Ipa ningthau aigi inaw yaitambada mayamba aibu lokthokpa laklaroidra. Chorchan sauna. Mithibong nasana tawrubagi karmani khana. Inauna ai kanba laklaroidra kaina su hangbasai. Matang aduda khanghaudana noktana khedana leiramba lanmi sing adu khangkap kapnare. Matawdu karino haiduna yengthorakpani. Ure yaitamba mahakna nongsa amagi matawgumna au khuding charage matagumna chongsin magi thang aduna lanmi sing aduki masa sing adu yendem soibagumna soirei. Yeta lai yeta soi oida lai oida soi. Lani haibaga kawba makhai yaitambagi mataw adu yengduna leinakhre. Mayada haying changba phawba khangnadre. Ningthau amadi mayamba phakibagi damak yaitamba mahakna kakwa lebakpu mathantana khudakta utolhanki. Wari liba loirakpa matamda Senapati maipak mittagi pi sintharami aduga momo nokna susolai. Kari haiba Rajkumar yaitamba. Laimana angakpani magi mathawna mikup amada leibak amabu uphul tana naikhaiba. Aduna kari suwabiganu Maharani. Iningthau amadi Rajkumari soidana tekta kaidana halakani. Asumna Senapati maipaksu masado khara pharaklabada mahaksu ningthaugi khongul liba lanmi kharaga chatkirami. Asomdana yaitambana lonna pamhaibagi manakta changlai. Pamhaibasu manakta kanagumba mi ama lepagi samin phanglabada tapna mamai nongkhalai. Yaitambana iningthau yamngakna nang kanano. Mafam asida aibu ningthau amani haiduna kanana su bebar thamlaktri. Aduga nangna amuk lawhawnana aibu iningthau haina ningthau ni haina ningsinghale. Yaitambana fet tawraga iningthau ai iningthau bulawba lakpani. Kari aibu lawba lakliba. Nasakto yengbada achamba midi madi hai nang kana. Iningthau ai kanano haibado matang chabada haizagi. Haujikidi ai thokraki wakhal nungaina lebiyu. Aina soidana mafam asidagi iningthaubu pudana thokani. Pamhaiba matam kuirabagi matungda momon tawrai khabana taribra lanmi sing takpiyu iningthau. Aigi aronba lanmi sing ado mafam asida kauro makhoi punna lao hai. Iningthau kari takpigadaba. Rajkumari ne leiriba mafam ado khara khudong chagadaba mande. Aduna nakhoi khara chatuna mabu mafam sida puro.
ꯑꯃꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯆꯒꯦ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔꯇꯃꯛ ꯆꯠꯆꯒꯦ ꯈꯥꯕ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔꯇꯃꯛ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯕ ꯇꯟꯖꯥꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯁꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯟꯅꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯣ ꯉꯛꯍꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯃꯨꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯅꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯐꯪꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯇꯞꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯀꯨꯟ ꯀꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯔꯝꯗꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯕꯒꯨꯝꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯎꯗꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯀꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯎꯔꯦ ꯑꯃꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯕ ꯑꯃꯨꯅꯤ ꯊꯦꯝꯖꯔꯛꯏ ꯇꯞꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯍꯜꯂꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯃꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯃꯨ ꯍꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯗꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯁꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯟꯕꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯩ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯎꯔꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯅ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯎꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯈꯥꯡꯂꯁꯤꯒꯦ ꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯒ ꯏꯈꯦꯡ ꯇꯩꯔꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ
ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯈꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯈꯥꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯊꯛꯇ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯃꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯋꯥꯅꯣ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯃ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈꯤ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅꯤ ꯄꯤꯗꯣꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯃꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯀꯟꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯃꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯕ ꯉꯛꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯝꯂꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒ ꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕు ꯎꯖꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯜꯃꯛꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯅꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯥꯕ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯏ ꯃꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗꯅꯤ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯨꯈꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯁꯥꯠꯂꯝꯂꯦ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯁꯅꯥ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯩꯁꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯃꯛꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯅ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯃꯃꯤꯒꯨꯝꯅ ꯎꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯀꯦꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯕ ナꯏꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯣ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ
Amugi leifam yaurakle Senapatina kaurei. Amu sutaraduna thoklei. Rajkumari, kaidobo yaurage numidang thinglakansida. Senapati, ai Rajkumargi matause yengba ngamdre. Nangna matang chabada wari lige haibado ngasida libiro. Ai yam khangni. Fari, ai ngasidi wari do mayek sengna lirage. Astamna yaitamba magi punsi wari haukrabadu liraklami. Matang asidagi khangani karigidamag yaitamba mana sanglaba chahi asi ningamdana hinglibano haibado. Laija amadi maipak machil manawni ibele amadi tomchagi machani. Rajkumari yaitamba amadi laija yamna nungsinarami. Makhoi ani nungsinaba asi mi ayambana loina khangi nongmagi numini. Yaitamba amadi laija achikpa mafam amada famduna wari sanari. Rajkumar, hayengwai aina noida leiraga nangna ibuluna tawbigadra. Nangdi aigi sanani. Aina nangbu luna tawroidaba manbrani. Adugi nateda. Som haibani. Adu sana nangaibu thadoga chakhinuko. Aidi nang yaudridi yam wani. Ai hingba ngamgadaba mande. Rajkumar, karino haibiribado. Aina Rajkumar bu kaidongnungda thadokduna khak chatloi. Aibu thajabidabra. Asamna hainaringaida tungdagi amuna. Nungsi wari chathari kanda numidang takidore. Yare kaidorage numit khudingi unaduna ta leirabaduda. Hayengi wari su khara khau kaidorage. Laija ikaibana mamai ngangsili. Sana numit mayum changkidore. Hayeng amuk lage. Nangsu changkroko. Laija su changnanaba thoklai amuna laurei. Rajkumari, hayengdi namanabi chingan bidu puraga thoklau ko. Ma yauridi aisu wakhalga se khara nungayeba. Asi haiduna makhoisu chatkri laija nokfeta howi. Numidangi matamni. Thajadu insang tengkot ama pairaduna laija khoida lai. Laija! Laija! Thaja, adum changao. Kaudrasu kok changakpa yadra. Sukhang khangnadabadawna. Hoi bema, ngasai khoigi imagi mapamda chatluye nga chawbam pire. Adudo phajana thonge nangi saruk thila ini. Tuminna larik paduna leiramba maipaktu phuk haugalak Iche Thaja, nga thongbani haidaine. Kadaino haubringe. Laijana, mani. Horen chak luraga phajana charasi. Ipadi maramokpani. Hoiche, asi haiduna makhatana larik ado amuk paki. Ngasai Rajkumar lakdro. Lai, ado ibema amuna chalamdai kari hairami khangbra. Thaja taningna kari hairami ba. Ho aduburo hayeng thoklakpadadi namanabi chinganbido puraga thoklau. Ma yaudridi nungaite na hairiba. Thaja machindu paithokhlaga. Chinganbi kain. Is aduga amuksu ay yaudridi nungaite kain. Madugi amu haibada ma agi khuta siduini. Asi hairamlaga Thajadu chatlage haiduna chatkirami. Laija hoisu cha ising chaba tokladuna potharami. Mathangi ayukni sagol paulaklami. Tau tadabasu tahauro. Sana konungi paujilni. Ningthaugi machanupa Rajkumar puthibagi mapok numit na lakpada. Sana konungda yamna chaurba kumhai ama pangthokadauri. Maram asina leibak asida leiriba praja khudingmak konungda thauram asibu saruk yabigadabani. Tau. Asumna pawadu laija hoisu tarami. Thaja sor thabet honduna changlai. Matawaduda pakhatna. Kaidoragi Thaja atu pakhana jelaiduba. Sor sangna hondorei. Ho sanai bema. Aina wana jelaise sanai bema gi pauni. Aigi gari pau. Rajkumar do. Rajkumar palakpada laija pakhatna. Rajkumar kaitore habano. Hoi bema nangi Rajkumar do kaisu dogde ko. Aduti kaino hairudana. Ada ngairaga leihori noi anigi unafamdo aduda wahamda hairamgi. Adugi were ai madamda hairamkige. Asi haiduna imung changsinki. Machanupina changlakpaduda mamana. Kaidore bema. Kaisu dogdi ima. Aidu Thajaga saipauda thokige. Koiroi phachangake. Kuidi kuirakanuko phachangao. Nang pabung thabak chatrikanda. Hoima. Thajaga punna thoklai yaitamba ngaiduna leirami. Laija tapna changsili. Yam kuina. Yadadana doini. Yaitambana makhuta pairakpa lei adu puthorei laija da pirai. Aya, kai leinu sibo yam phajayi. Adugi leiduni Chandramukhi hairido. Hayengse. Aikoi yambungi mapok numini. Aina piriba lei se chinduna soidana lao.
Nokfet tawna. Hoi, soidana laki. Ngasaidagi anidugi matau yenglamba nupi nupa anidusu onsinaduna yengne. Tanjaduda khanghaudana amuna kadomdagino khangde. Kongon velay ama putoktuna thajada. Makhuga kunduna pirai. Magi matawa duda thajana ngakna. Kainu nang namu tawraisina. Nangsu hayeng sigi laise. Nacho moina chilaga lao. As. Matau duda laija khangsaw sawrai laydo tap mulaga amugi maida langsili aduga hairai. Sidine, noi napadu da chilhaluro. Sigi laisi bukanana nacho moina chinage ba. Asi haiduna amuksu mamaidu da kupakna thajili. Ayo, kani nupinone nangba. Mina pinay na isu pirini. Hayeng waile minarasu nang na tungam gudaba mali aisi. Asi hairaga nokshili. Thaja I karai. Parak tara ani khanbana laijana themduna pushinki. Yaitambo koisu nok-noktuna chatkri mathangi numini. Konungda ngasidi irang langnai. Asamna hainakibagi matung ina konung adu mitin bahaunarakli. Yaitamba mahaksu loisinaba honari. Somdana mama siza ningthina macha ahalgi mapok numitna lakpada. Konung aduda lairiba laisang khudingmak chatchatuna lai khurumi. Yaitamba koisu loiraduna thawrai. Miyam pumnamak mityengfam adu yaitambada oiri. Ngasidi yaitamba yengbagi penba naidri. Sonai tabna. Ningthina phajai. Yengbagi mitpham hongba naide. Asumna phajaram gadra asumna ningthiram gadra. Sargagi lairemba mahakpu haina sonai. Setliba ising machugi phaisom aduga chanaba machuda litliba kurta. Chanana lengjum adudagi thadarakliba lengyanfi aduna mukhena magul hapli. Setliba fizol aduna satakli mahaksi sana konungi ningthem machane haiba. Miyam maraktuda kanagumbi ama yaubra haiduna mamit aduna laiduna yengjerai. Ing lauraba khonjel amana kaurai. Rajkumar. Khonjel adugi maikaidu onthorai ure laijam mahak. Angangba machugi purit ama lit aduna. Purit aduga chanaba mawongda angangba machugi panek aduda lay machuna mapan hakpa ama setuna sanglaba masam aduda hwang yaina thadoklaga na padana lay machugi nachom aduna tangjabade ahuba kanagi thamoi sumhatloi ing lawba maithong aduda henna taisin yeksindrabasu kayada chamna phajariba yaitamba miyam mamangni haibaga kawki laijabu mitkupta yengjerai adumna tawrakpaduda nupi mahaksu ikaira male mamai anidu ngangsili Anidugi matawa duda ngasaidagi yenglamba thajado achikpadubu thugairai khaudemmai. Anidu wakhal khanglaglai tanja aduda nupi ama changlaktuna laijabu kauthoki. Mathangi nongabadadi laijagi asiba hakchang oina phanglami laijana adumna matang chadana laikhidabada kanana karigidamak halibano haibadi khangdana ngasi phawba lakhi. Adumna laijana laikhidabadagi Rajkumar yaitamba angawba amagumna ngasi phawba lairakki. Asumna wari liba loirakpada karigino khangde pidonu mahakti pita aduna lairami. Amu wakhal nungaitana hairai. Yengu Rajkumari. Kanaguma misak amana naitom tana kanagasu loina ningdana lairaklaba. Mahakki thamoyada kayamuk yamna kairamgani haibadu. Pidonu mapitabna daithoi makhatarai. Senapati. Karigino masaksu khangdaba lamlanba magi wari taraga. Aigi thamoisina mahakpu. Lamlanbani haina khanjiba karigino. Mabu inakta sum chingsinbagum tawi. Ay mahakbu kanano haiba masak khangdag. Ay giningai chawbi thamoise. Mahaktabu ikaw langli. Ay magi manakta chatki. Asi haiduna pidonu yaitambagi manakta chatki. Karisu khangsadaba ingaw ngawzabi mahakna thazadana asumna hairakpada among mapitana momon tawjarai. Ngasaidagi machi lengdana famduna lairami pidonu yaitambada tapna kaurai. Rajkumar. Yaitamba uisalamba mito tapna pangthorai. Kari tawre Rajkumari. Hairam laga haugalai changsinduna yaitambabu konsili. Ingaw ngawna karinu khali. Amarom sumagi sanani khanduna nungaiba pokjai. Maso mathanungda chetna konsilage matagumna makhut anidu thangkalakpani adubu khanghaudana ningsinglakli. Pidonu mahakna haikiba wahaising adu. Thangkalamba makhut adu tapna thathaki aduga nupi mahakbu inthorai. Pidonu ngakna yenglingai amuna changsilaktuna hairai. Manawi bungo. Hawjik khabagi lebakna landarakli. Ningthau khaba masamak yauna. Sanathonglomda lan kana suknari. Mafam asigi lan misingsu yamde. Wada tabada pidonu konung manungda chensinki yaitamba kari supa kompirakte. Kari khalabano khangde mana pairamba thangdu laimaida thadaki. Matawduda khangde. Amuna lakliba yeknabagi lan mising aduda kari sukhutlai thararoi haiba. Wakhalwana tapna solai. Manawi bungo. Adu yawna khalabadi aishu manawi bungo gitung injagani.
Asi haiduna mahaksu khulai thadoki. Makhoina asumna tawrabada chingkhu lebak tumlagani haiba khangi. Maramdi kanagano makhoina thauna phana lanthemnagadaba. Asum tawna ningthau khaba khoigi lanmina yambana chingkhu lebak khudum chanki. Kewa lebaki lanmi singaduna chingkhu lebaki lanmi singadu phajilami. Ningthau khaba yamna pena noi. Minungsi laitaba khabani. Ningthau pamhaiba amadi Maharani loinana Rajkumari amadi yaitamba khoisu punna phajilami. Khaba sauna yaitamba khoide yenglaga. Kari su laitaba ngarangi nga kha noinasu ningthau aibu apang musiduna thamlamba. Madugi chera kari phangani khangbra. Yaitamba hoi wamta nganga khidre khabana pamhaibagi manakta changsinduna usitana hairei. Minai macha ningthau. Nang si chengdi leiba jani. Sigadawraba khajik khakta ngairakada. Thauna phaba saduna nupasina nangbu puduna chatkibani. Asi haiduna mamaida thajili. Pamhaiba upsinduna tai bidonu sauna laurei. He sang! Nangbu lebak amagi ningthaura. Aduk na bukjal sengdaba. Nangbu minungsi haibado khangdabra. Thui! Nangbu masiti tukachai. Khaba changsinduna bidonu bu sapukana thajili. Maharani leima yengba ngamdre adumna tawbiganu aigi ichada haina kablai. Mama aina ichagi mahut sinduna haijai. Adumna tawbiganu. Mi amana mi amabu aduk tamthina ot. Senapati maipakna. Sagili chachatpa ningthau. Ai leiriba makai kanamta sokpa yara. Nathawna leirabadi puliba khutse thado. Pangal changi ngasi. Kana lei. Mathawna phaba huise maril tengu. Senapati tomba changsinduna maipakpu sajai amana kanna phuri. Mayamdo yengba ngamnadre. Amudi ngasaidagi yaitambana kari hairakpa haiduna yengduna lei. Kari so haida mamai nodhaduna lei. Kari haiba. Kari su laitaba hui sunaw nangna kanamta sokpa yaroi haiba. Asi haiduna haugalai. Karimnana hairei. Nang leiri kanda kanamta sokpa yaroi haidai. Yengu yengu. Namithina aina kidorake haibado. Laimagi manakta changsili laimagi seliba pisol adubu munnanaba honarei. Mataw aduda miyamadu mamai onthoknei pamhaiba yamna wana mamitagi mapi sinthana kaisu haiba ngamda yengduna lei. Bidonu yaitambada warauna yengjarei aduga hairei. Rajkumar, nang karisu hairaroida. Nang yengba ngamlibra. Nang aibu nuksidrabo. Hayo, nang aibu nuksidrabo. Mani, aisi nangi sanani sana. Nangi sanagi matawsi yengba ngamlibro. Asumna hairakpadagi khanghaudana laimagi fisol muliba ningthau khaba paithoi. Mayamdo ngakna yengnei khanghaude karamnabu makhutta puliba thauri adu lauthokiba. Asumna tawrakpadagi lanmi sing adu yaitamba tamna chengsinarei. Adubu angakpagi masakni lanmi singdu lak laktana langthoki. Mayamdo yaitambada yengnei kadomdagino khangde lanmi amana thang paiduna changsilai. Adubu lanmi aduna pairaga changsilakliba thang adu yaitambana paiduna leirami. Pairiba thang aduna bidonagi makhutta puliba thauridu kakthali. Bidonu so mama hoi mapa hoi atay atopa sing adu loina lauthoi. Amu hoi su yeknaba singa lamba panakre. Khaba amadi yaitamba anido kana thang haine angakpagi masakni anidugi yanariba thang adudagi thoklakpa mangaltana pungan ngali. Asumna leptana soknarakpana nongalakadawre. Aroibada yaitamba khoina khaba bu khudum chalami. Tamthiraba nongsa amagi matawgumna mamit anido imuk ngangna khaba bu mangak sampaiduna laimagi makhong tamna laktana insili. Laimasu mathamoy adu pendraduna khaba bu mamaida hanjin hanjin khupakna thajili aduga tin sichili. Aigi wasakti kaidamunga aina ngaktana chatloi. Hairamlaga minaga khamba ngamda khabagi lurel du kakre. Bidonu mahakti ngasaidagi yaitamba magi mataw yengbada maya umsinba kaukre. Nongsu ngalakle chingkhu leba ngasidi iknabagi ikhengtana turel oina chenkre. Yaitambagi itana luplaba masa adu yengduna bidonuna mitagi pitana hairei. Nangsibu aigi kanada. Aigi damak isormana thabirak. Nang leiramdrabadi aikhoi kari oiramgani. Ai nangbu thamoy sengna nusi. Nang aibu thadokduna chatkino. Asi haiduna itairaba masaduda chetna konsili yaitamba ikhenglakta momon noglai punsi chupa mabu thadoklaroi haibagi matagum chetna konsili. Anidugi matawdu senapati maipak mapitana yengjai. Amuna manawi bungo somdamta. Makhoi puna lai. Ngakna yaitamba yengi. Yabungsi haiduna changsili. Puthibadu maman mamit ikai kaina. Makhut punduna kuruna laibak tatuna leiram. Sauna laurei. Kanana no. Aigi yambungda asumna tawribase. Manaw ay ama leina leina. Aigi yambungda asumna taw. Matamadu magtatani ahal ama thoglai. Nupa macha
Yengu, nang aibu kaurabra. Aduga aina haikiba wadu ningsingdibra. Ahal aduda yenglai. Mani yaitamba hoina surung manungda thengnakiba ahal aduni. Ipagumlaba nacha ningsingjari. Ipana ningthau amadi Rajkumar kalakpa mikupta. Aronba wari ama haigani haina. Adubu yengu. Aigi imangda taduna lariba mahakse. Aiga hek pokminaba aigi iyambani. Ai pumna makhangi. Ngasidi asengbu pumba na phamda lirage taru. Miyamdo munna tari. Somda konungdani puthibagi mapok numini haiduna kumhai ama chauna silami. Loinana puthiba sumiyam aduga harauna wari batai tauri. Puthiba mana koina yenglakpada ure kanagumbi amabu mitpham hongkhidre. Mani mahangna uribadu laijabuni. Laijabo ahanba uzabada puthiba pungaw ngaurami. Kanano karino haiba khangningladuna mamagi manakta changlai. Ima Maharani. Ningthina noklaga. Isabu imada kari haininge. Ima Maharani. Ngasi nacha age ipok numit asida. Imana nacha da khudol amata tambiyu. Kari khudol no. Imana ngamba oiradi tawthok sungaidana. Nupini. Mama ibe makhangnog noklai. Adugi oire isana ngasaidagi hairisidi. Imana wasakdi. Karigumba nupi macha ado imana hek piba ngamdraba. Imabu nangna tawningba hek tawso. Maharani mahaksu khantharuba tawda machana hairibani haiduna soidana pigani haina wasaki. Ado nupido kanano puthiba makhuthilai Maharani manai amada nupidubu kaurunaba yathangnami. Masigi matangsini haukraba punsigi warida yaitambaga wari sanarambadagi nupi amana laijabu kaukibagi matangdu. Laija hoisu laklami laija ubada Maharani na. Haima ichasu kumhai yengbala amidana. Laija ikaina hoi Ima Maharani. Maharani na laijabu khanglibadi machanupa atombaga nushine khangbagini. Ningthina machade ingit tawi. Karambano haina puthiba laijabu makhuthilai. Ningthi swai lawi. Imagi bungo. Laija hoidi ngasaina chatkrabani. Ningthigi manaktagi. Yengo imagi bungo. Asidine nanaw nupagi nupini. Puthiba saurami. Aduga mamadasu thaksikasi yaudaba wa kaya ama nganglami. Matawdo Maharani yamna nungairamde. Machanupagi magun khangbana laijabu phatanungda thokadra haiduna pakhatchai. Asumna puthiba magi wakhaldi. Phattaba sumsum henjilai. Aduna mana manai khara puduna laijabu phahallami aduga laijagi mama mapa amadi loinana mamanabi punna halami. Machanupana tawribu pumba Maharani ningthina khanglami. Mahak khangbagi pangal loireduna asengba pumba haidoklagi khanna numidang thenglaba matamda macha atombagi katamna lakchabani. Adubu maraibak thibani mabuk phataba puthiba matam chuppada mamabu senaduna laibana. Mamana yaitambagi ka yaudringai phaduna mamabu tamthina hatokpiki. Makhoina tawriba mayamdu soraren amadi ipu maichawna urabada. Makhoibu tanarakle adubu makhoi anisu hingnanaba haiduna takhelebak thadoktuna chelaki. Hingbadi makhoi ani hingjarami. Adubu ngasi phawba mahakna aikoi ani bo hananabagi damakta thini. Maramaduna aikhoina mafam asida mirod amagumna hinglibani. Warisingdu tarubada yaitamba sauna mayambada khopakna thajili. Aige hek pokminaba iyamba mak aigi thawai oiribi amadi imabu minungsi leitana hatokpiba. Tanjaduda pidonu sulauduna hairai. Mahaknani aibusu minungsi leitana otpiba. Mahakse yam phattaba mini. Asi hairaga kablai puthiba makhut ani lonaduna hairai. Iyambagi ningthem. Iyamba yamna lankri. Yaitamba taba ngamnakdraduna mana pairiba thang aduna mayambagi mangak adu kakri. Asumna matam kharagi matungdadi chingkhu leibak hanagumna ingna chikna palami. Senapati maipaksu puthiba hoina hatkre haiduna leiruraba laijagi manaw nupa oirami. Maram asinani mahakna mahaki machega sakmanabi pidonubu. Kadaida kari soiribage haiduna senajabagi maram. Ipu soraler amadi ipu maichawsu yaitambana masak khanglami. Kuina unarudraba madugi sak honglamniba aduda khangdaba oirami. Asumna chahi kharagi matungdadi Rajkumar yaitamba amadi Rajkumari pidonu luhonglami. Matam mana sum haukibana yaitamba amadi pidonugi machanupa amasu phangjarami. Macha adugi maming mama mapa anigi ming lauduna yaisa haina tholami. Asumna makhoisu nungai yaifana pankirami.